están? Bienvenidos a un nuevo video para el canal. Hoy vamos a hacer un video tutorial de cómo instalar un pack de músicas sin copyright. No es música, sino son sonidos, efectos de sonidos para tus videos. Y como ven aquí está. Antes de continuar, vamos acá, copiamos esto. Recuerden que este link estará en la descripción de este video. Los llevará acá con su navegador favorito. Le ponen aquí, le pegan y los llevará a 5 segundos de AdFile. Le dan saltar la publicidad. Me salen estos. Le cierras, le das aquí y te va a salir la página de Mega. Le pones descargarlo. Yo no lo descargo porque ya lo tengo en mi escritorio. Aquí lo cerramos. Bueno, acá están las músicas, los efectos de sonido. A ver, comencemos con uno. Como ven, aquí hay una. What the fuck? Tengo miedo. Ya, creo que son más de 50, algo así, 50 efectos de sonidos que les dejo yo en esta carpeta. Bueno, espero que les guste, tonalónicos. Yo me despido. Chao, chao.